Fe ganed i yn Aberystwyth, a cael yng nghodi yn Aberystwyth. Ond mae gwreiddio'r teulu yn yr ardal hon, yn etholaeth Castell Nedd. Teulu fy mam o Gwm Tawe, yn had cu yma o'r Alltwen, lle dwi'n nawr yn byw. Felly fe ddatblygodd fy ymwybyddiaeth gwleidyddol yn yr 80au, oedd wrth gwrs yn gyfnod cyffroes iawn yn hanes y byd a hanes Cymru. O'n i yn arddegau cynnar yng nghyfnod streic y glowyr. Oedd yn sicr yn rhywbeth o'n i'n ymwybodol iawn ohono fe. Mi'n cofio gorymdeithio gyda'n nhad yn Aberystwyth. Ac yna wrth ddod i ymwybyddiaeth a dod yn ymwybodol o Blaid Cymru, wel roedd diwedd yr 80au i mewn i'r 90au yn gyfnod pan oedd y gwynt yn hwyliau i raddau. I ddweud y gwir, mae etholaeth Castell Nedd yn fath o feicrocosmo o Gymru ei hun. A dwi'n credu pan welwn ni shift gwleidyddol yn Castell Nedd, byddwn ni'n gwybod bod pethau'n newid yng Nghymru'n fwy cyffredinol. Mae'r cwestiwn sy'n wynebu etholwyr Castell Nedd fel etholwyr Cymru mewn ymgyrch ar gyfer Senedd Llundain yn un amlwg mewn ffordd. Bydd y pleidiau unoliaethol wrth gwrs yn cyhoeddi manifestos ac bydd rhaid ni'n cael sylw ar y cyfryngau ac yn y blaen. Ond yn y prif feisydd, iechyd, addysg, amaethyddiaeth ac yn y blaen, mae'r meysydd hynny'n perthyn i Gaerdydd fel y dylen nhw. Y cwestiwn allweddol yw pwy sy'n mynd i gael y ddel o rei Gymru? Pwy sy'n mynd i sicrhau bod yn Senedd ni Gaerdydd yn cael ei ariannu'n iawn? Pwy sy'n mynd i sicrhau pan bod yna rhyw ddatblygiad mawr drud yn Lloegr bod Cymru'n cael yr arian cyfatebol? Pwy sy'n mynd i ddadlen hachos ni? Ond mae angen i bobl feddwl yn herbau Cymru pan mae'n dod at etholiadau Llundain hefyd fyddwn ni'n dadle. A dyna, fi'n gobeithio, y bydd etholwyr Castell Nedd yn penderfynu wneud yn yr etholiad hwn.